rawt ai ladat jaw na matu gaw, hpaji machye machyang lawm ra ai. Rawt saga lu ngu nna mi, rawt wa rai timung, hpaji machye machyang gawng kya yang gaw, rawt na matu anhte gara hku ma n mai byin ai. Dai majaw, rawt na matu anhte hta machye machyang ra ai, n-gun atsam mung anhte kaw rawng ra hku re. Ngwipyaw kabu gara ai manap ahkying aten rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram dat nngai re. Ya dai hpawt kalang mi bai, anhte KBC a manap hprim hpram mungga jawm hkam la ai lam, jawm n-gun lagaw la ai hku na anhte bai sit shang wa saga. Anhte KBC a 10 ning masing ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ga, ngu ai ga baw hta anhte gaw sa nga ai ahkying aten ladaw rai nga ai. Amyu hte mungdan gawgap na matu gaw, kamsham ai ni yawng shanglawt tai ra ai. Kamsham ai ni yawng shanglawt tai ra ai, ngu. Dai majaw, dai hpawt na ga baw hpe, kamsham ai ni yawng shanglawt tai ra ai, ngu ai ga baw hta, anhte jawm n-gun lagaw la sa wa ga. Galati laika daw kaba 5 daw kaji 1 hta, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga mi. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe hkap la kamsham ai ni yawng hpe shanglawt tai na matu shalawt dat sai re. Rai timung, kalang lang anhte gaw shanglawt lu ai ni zawn n chye nga, n chye pra rai nna, dai mayam a kandang npu kaw e bai nga ahkang hkawm ai lam ni anhte hta law law nga chye nga ai. Dai re majaw gaw, shanglawt ngu ai gaw, mai kaja ai hku, wang lu wang lang nga nna, tinang a hkum tinang hkang zing chye ai hpe, anhte gaw shanglawt lu ai, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Shaloi, anhte shanglawt tai na matu gaw, hpa galaw ra ta, ngu shaloi, rawt malan ai bungli hpe anhte galaw ra nga ga ai. Rawt malan ai bungli hpe anhte galaw ai, rawt malan chye na ahkyak ai hku re. Shaloi gaw, ndai gaw rawt malan ngu nna anhte tsun dat ai shaloi, ga hkum lahkawng lawm nga ai, ga hkum lahkawng. Ga hkum lahkawng lawm ai hta, rawt ngu ai hte malan ngu ai ga si, ga hkum lahkawng lawm nga ai. Shaloi ndai gaw anhte yu dat ai shaloi, rawt ngu ai hpe anhte jawm yu dat ai shaloi gaw, zim sha nga taw ai, zim sha dung taw ai, comfort byin taw sai, grai pyaw taw sai ten kaw nna anhte gaw rawt mat wa ra, rawt wa ra, dai kaw na rawt wa ra ai, lama ma anhte hpe dip kamyet tawn da, lama ma anhte hpe dip kamyet tawn da gaw, dai hpe anhte la kau nna, anhte bai rawt wa ra ai. Ga shadawn hpe tsun ga nga ai, MMA, kamu hkat htwi hkat re gaw, tinang a ntsa gaw langai ngai kamyet tawn da sai nga, dai wa hpe tinang n-gun mabyin hte la kau nna, bai rawt ra ai, ndai hpe rawt ai, ngu na tsun ai. Dai majaw, anhte rawt na matu n-gun dat na hku re i. Majoi mi nga taw nna gaw, rawt wa ngu gaw, gara hku ma n mai byin ai. Dai majaw, anhte rawt wa na matu gaw, n-gun dat ra ai. Rawt ai ladat jaw na matu gaw, hpaji machye machyang lawm ra ai. Rawt saga lu ngu nna mi, rawt wa rai timung, hpaji machye machyang gawng kya yang gaw, rawt na matu anhte gara hku ma n mai byin ai. Dai majaw, rawt na matu anhte hta machye machyang ra ai, n-gun atsam mung anhte kaw rawng ra hku re. Rai gaw, rawt sai re majaw gaw, mi dung nga ai, zim sha nga taw ai masa hte gaw shai mat ra sai. Mi na masa hte gaw shai mat wa ra, dai hpe anhte gaw rawt ai, ngu nna anhte jawm tsun ai lam rai nga ai. Shaloi nambat lahkawng ngu nna, dai ga hkum gaw malan ngu ai, malan ngu ai re ai, malan ngu lam re. Rai jang gaw, malan ngu gaw gara kaw na sa ta ngu shaloi gaw, malan ai ngu kaw na sa ai, malan ai kaw na sa. Malan ai ngu gaw hpa baw re ta ngu gaw, ndai magyi magaw san re ai kaw na ndai hpe ding hkra malan dat ai, dai hpe malan dat ai, n ding ai hpe ding hkra malan dat ai, lama ma anhte hpe dip kamyet tawn da ai kaw na, dai kaw na anhte gaw galaw malan kau ai, ndai hpe gaw malan ai ngu na tsun ai. Dai malan ai, malan ai ngu kaw na anhte gaw, malan ngu nna tsun wa lam rai nga ai. Dai majaw, malan ai wa nan gaw ding ai wa rai ra ai. Malan ai wa rai sai i nga jang gaw, shi nan nan ding ra, shi pyi n ding jang gaw, shi gara hku ma, malan lu na lam n nga i, malan hkra shi gara hku ma woi awn lu na lam n nga ai. Dai majaw, rawt malan ngu ai gaw, magyi magaw rai n ding taw ai hpe rawt nna ding hkra malan ai hpe, anhte gaw rawt malan ngu na tsun ai lam re. Shaloi gaw, dai ni nye a ga baw i, anhte shanglawt tai na matu, anhte kamsham ai ni yawng shanglawt tai ga ngu ai, tai ra ai ngu hta, anhte yawng gaw shanglawt tai na matu rawt malan ai hku nna shanglawm ra ai, rawt malan kau ra ai i. Dai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, nambat langai hta gaw, shinggan de na anhte hpe kamyet da ai, shinggan de na anhte hpe n lu rawt hkra, anhte hpe kamyet da ai gaw, dai hpe anhte gaw rawt na malan kau ra ai i. Nambat lahkawng hku na gaw, tinang a kata kaw nna, tinang a kraw kata kaw, tinang hpe n mai rawt wa hkra, tinang ding ding nga lu na matu, tinang hpe n kam nga hkra, n mai nga hkra, tinang hpe shingdang taw, tinang a myit jasat ni hpe anhte gaw rawt nna malan kau ra lam re ai i. Dai rawt malan ai ngu hte seng nna, anhte Israela ni dip kup kamyet hkrum ai labau hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte Pru Mat Wa ai laika daw ba 1 hpe yu yu yang, Israela amyu lakung 12 gaw, shanhte grai pyaw ai shara kaw na Egutu mung de, ndai du ra ai, hku hku wa majaw dai de du ai. Egutu kaw du ai Yawsep nga ai ten hta shan nau ni grai pyaw na nga ai, rai tim, Yawsep hpe n chye ai, hkawhkam ningnan paw pru wa ai. Hkawhkam pru wa ai kaw na gaw Israela masha ni law htam mayat maya wa sa na re, ndai ni hpe law htam na hpang jahtum, ndai ni hpyen n-gun lu wa na, hpyen n-gun lu wa rai na, ndai ni dip kup wa na re, ngu tsang ai majaw, ndai Egutu hkawhkam, ndai Hparao gaw, amyu myu Israela amyu masha ni hpe dip kup ai, amyu myu, wut galaw shangun ai, hkauna galaw shangun ai, n pyaw hkra zingri re rip ai, ndai lam ni hpe galaw ai, ma shangai ai sarama ni hpe mung la kasha rai yang, yawng hpe kalang ta shangai ai kaw na nan, dip, sat kau na matu tsun ai, num kasha ni rai yang chyawm gaw, naw tawn da ga, ngu na di ai. Ndai zawn rai na, dip kup katut ai, dip kup katut ai. Rai timung, Karai Kasang a yaw shatawng shada, Karai Kasang a masing gaw hpa baw rai ta, ngu ai shaloi, shi a amyu masha ni hpe shalawt la na, shi a amyu masha ni hpe shalawt la na, ngu ai masing rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang gaw Mawshe hpe shaga la nna, Mawshe gaw mi hkawhkam wang kaw kaba wa ai, rai timung, shi dai kaw na bai hprawng pru mat wa, dai hprawng pru mat wa kaw nna, Mawshe hpe sumwum kaw wan shachyi la hkra rai na, Karai Kasang gaw dai kaw na bai shaga la ai. Shi hta atsam n rawng ai nga shaloi, hpa hkum tsang, lamik kumla shi, Karai Kasang shi hte rau lawm ya rai nna, Mawshe hpe bai wa shapraw shangun ai, Karai Kasang a masing hte maren, ndai ni hpe shalawt ai, shanhte hpe dip kup tawn da ai kata kaw na, shanhte hpe shalawt ya lam re. Rai timung, ndai Israela amyu masha ni gaw lawt pru sai kata kaw rai timung, dai mayam a kandang npu e bai ahkang ai, bai ahkang hkang ai. Dai labau kaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shanhte hpe mai kaja dik hkra woi awn ai. Rai timung, shanhte dai gaw n pyaw dum ai i. Dai majaw hpang jahtum gaw, ja rai ni hpe mahkawng rai nna, nat sumla ni galaw rai nna, mi moi shanhte mayam yam ai shaloi na, nat hpara ni hpe mahtang, bai nawku rai nna, dai kaw bai ahkang, bai ahkang hkang re ai i. Rai timung, Mawshe gaw myit galu kaba hte woi wa, loi li jam jau yang, dai anhte hpe mayam bai tai yang pyi kaja sai, ngu ai i, mayam bai tai mayu ai myit jasat ni i, ngu jang, woi awn ai ningbaw ningla ni hpe aput angun nga nna tsun ai, mara shagun ai i, loi li jam jau wa sai nga jang, woi awn ai ni hpe ta yung nu di di rai nna, dai hku woi awn ai law, wora hku woi awn ai law, ndai hku woi awn ai law, ngu nna, amyu myu aput apai hkrai nga nna, dai mayam a kandang npu de bai tai mayu, nga mayu, pra mayu wa. Dai majaw, ban galai ai shaloi she, mayam a kandang kaw na pru rai nna, Hkanan mung de shang mat lu ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai Galati laika daw kaba 5 daw kaji 1 kaw tsun nga mung, ndai re ai i. Anhte shanglawt tai na matu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai da. Dai re majaw, agrin nga nna dai mayam a kandang nhpu e bai hkum ahkang nga mi? Anhte hpe n ahkang nga na matu tsun ai lam re. Ya dai ni anhte mung, kalang lang n dum shami, Israela amyu masha ni zawn, Karai Kasang gaw anhte hpe shalawt dat na matu, anhte hpe shanglawt tai na matu, shi anhte hpe galaw ya sai re. Mu magam bungli ni shajin ya nga ahkying aten re. Rai timung, anhte gaw dai hpe n dum shami, dai hpe aput angun nga ai, dai hpe anhte gaw woi awn ai ni hpe mara shagun ai, ningmu n bung wa jang amyu myu rai nna shatan ai, tsun shaga ai, ndai zawn re lam ni gaw, anhte gaw dai mayam a kandang npu de bai ahkang nga lam rai nga ai. Karai Kasang gaw gade lam anhte hpe kaja hkra galaw rai timung, anhte gaw dai npu kaw bai ahkang taw ni zawn rai na byin nga lam ni rai nga ai. Shanglawt tai na matu Karai Kasang gaw tsatsam da sai ningbaw ningla ni hpe tsatsam da sai. Rai timung, anhte gaw dai ningbaw ningla ni hpe she punghkum ashun ya zawn zawn, amyu myu tsun ai, zawn re lam ni gaw, anhte mayam kaw, mayam a kandang kaw bai ahkang nga lam ni rai nga ai ngu na mu lu ai. Dai majaw, anhte a myit masin kata na, nan shanglawt n mai lu hkra, n mai lu jasat, n mai lu shangun ai wa myit jasat ni, anhte kaw rawng taw. Dai zawn zawn ni anhte kaw rawng taw ai majaw, anhte gaw Karai Kasang pyi anhte hpe shanglawt shatai dat rai timung, anhte gaw shanglawt n lu taw ai. Karai Kasang anhte hpe shalawt dat ai rai timung, anhte gaw n mai lawt hkraw taw nga ai. Ndai masa lam hpe dai ni mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni e, Galati laika daw kaba 5 daw kaji 1 kaw tsun da ai hte maren, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai re. Anhte mung mayam a kandang npu e bai n ahkang nga ai sha, kaja wa lawt pru wa, shanglawt tai ai sagu hpung masha ni she tai sa wa saga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai hte mi hte n-gun jaw len shalai lam rai sai, na la ni yawng hpe Karai Kasang Wa shaman ya nga u ga.